Abandi babigize Parsem yatunganije iki kiganiro n'umuhinga yatoye iyi thème ikayiringaniza neza cyane. Ngira ngo titre en lui-même est évocateur. Babiroranije n'imbonekazoza. Mu nkingi z'imbonakazoza bashizemo stabilité politique. Stabilité politique nayo ijanye n'ivy'amatora. Amatora nayo kuva aza yateye stabilité politique. Kuva atangura muri 60 gushika uwo munsi, nta stabilité politique aratanga. N'aya y'ubu abaye hariho abari inyuma bahunze, bahungishijwe n'amatora y'2015. Hari n'abari bunze imbere yaho batari bwanatahuke. Amatora y'2015 ntako tutari twakoze ngo twumvikane ingene yogenda. Turashiraho urupapuro rw'inzira ruravuga ingene twohindura ibwirizwa shingiro, twohindura itegeko rigenga amatora, kugira ngo na biryo bavuga cy'ikiringo cya gatatu cari catorewe inyishu. Abanyamigambwe bose barashirako umukono, amakungu arashirako umukono, CENI irashirako umukono, bica birahungabana. Kandi twayashizeko umukono imyaka 2 imbere y'uko amatora aba, ariko nticyabujije yuko dushika mu matora byapfuye byose. Aha rero hamwe yagira ati amatora ni processus si événement, twebwe tubona ko ahubwo aguma ari événement gusa, kuko muri processus harimwo amategeko. Honorable Léonce Ngendakumana yagarutse ku ibwirizwa shingiro, yavuze ico arinegura, yagarutse no ku matora, yavuze ico bayanegura. Amatora akenshi amategeko tujya turayagira uko amatora ageze. Hariho nk'ibwirizwa rigenga amatora, aho si ugutora inyishu y'ingorane ziba zabaye imbere, ni ukuzirika gusumba, gukumira gusumba. Iki kiganiro nagifashe nk'uko iyo CENI kuva haraheze imyaka 20 iri permanente, iyaba yumva yuko gustabiriza igihugu birimwo, ntiba yifata nko ngo ni umugwi technique, ko muri processus, iriya processus niyo yategerezwa kugenda irayihagararira, tugashika ku matora événement zirya processus zose yazimaze, zirya causes yavuze imwe imwe yose twagiye turagira ico tuyivuze ko tugashika kuri événement amatora vyavuye mu nzira. Niyo yari kubiringaniza, aho kurindira ngo ndi technique yuko jya kuraba ibiharuro vyavuye mw'isandugi rizibiye canke ritazibiye, fichier électoral iba mbi cataba mbi, ntibiraba, ndi technique. Nta. Nta point de vue ndayifiseko. Bigaca bituma umuntu yibaza amafaranga twashizemwo kugira ngo CENI ibe permanente, ikintu twabikuyemwo, umuntu arabona ko atari kirekire. Hama rero intuzeye amatora y'ubu, abayaringaniza nibo botubwira ko azozana stabilité politique mu ntumbero y'imbonoka azoza, bobidushikirako. Mugabo sindabibona ko ariko vyoba biri. Hari uwavuze ati: "Mbe bazotora?" Ntawizi. Uravye ingene bahanzwe, uwuzoja kumasaba amajwi yogira ati: "Mbese batuzaniye igitoro? Mbese batugabaniye iki?" Sinzi ko bokwishura, ariko igihugu kirakeneye stabilité. Tugira amatora, tugira amategeko de négociation de contrat social, nk'uko umuhinga yabivuze, aho demokarasi bose bayishimira. Mu nama twagiranye ejo bundi na perezida wa CENI, yaragize ati: "Demokarasi mu bisanzwe ntawe utsinda uwundi." Hariho n'abandi babivuze ati: "Nta n'ubu demokarasi yungukira hose", ni ukuvuga ikingira hose. Hirya bama bavuga les droits de l'homme, ukamenga ni ya luxe. No wewe ugiye muri politike, mu mahiganwa, ukarusha abandi, ugomba gukingira uhereye ku wo mwariko murahiganwa. Niho werekana ko amatora afise akamaro, abantu bayishimira. Mugabo ari ukugenda guhezayo ba bandi, abo mwahiganywe n'abo mutahiganywe, ayo matora aba amaze iki? Ngejeje aho, tugira amahoro.